आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस का मकसद है कि हाजी सर इस्माइल सेठ की मस्जिद से ये जो क्लिनिक सेटअप हुआ है, इट्स लाइक ए चैरिटेबल हॉस्पिटल, तो विच कवर्स एवरीथिंग, जनरल, ENT, हार्ट और ऑर्थोपेडिक्स वगैरह के स्टार्ट करने का भी प्रोग्राम है, साइकियाट्री चल रहा है, टू गिव फ्री ट्रीटमेंट टू ऑल क्लास ऑफ पीपल विदाउट एनी कास्ट क्रीड बैरियर. This has been going on for a couple of years. Now, day by day, we are improving on this. More and more space is being added to this. We are attending at the moment to more than 4,000 to 5,000 patients per month. Otherwise, pre-COVID, we are attending to 9,000. We wish to go back to the same level of 9,000 to 10,000. When was this started? This was started about 11 years back. About 11 years ago, we started this in a small clinic in the ground floor 11 years ago. Then we converted into a double clinic. Then on top we got the whole place. We got all the tenants vacated and then we made it a free hospital. सर, जितने पेशेंट्स यहाँ पर आते हैं, हमने देखा कि ज़्यादातर यहाँ पर माइनॉरिटी कम्युनिटी के लिए ज़्यादा. बिल्कुल. मकसद क्या है कि दूसरे कम्युनिटी के लिए क्यों नहीं आते? सभी लोग आते हैं. अब तो सब लोग आने लगे हैं, सब लोग आते हैं. पूरा we have got about 5 doctors for the general medicine. We have got a psychiatrist doctor. Now we have started with we are tied up with the Asian Diagnostics for all blood tests and X-ray and ECG at 50% of the cost. Okay. Apart from that, we have a thyroid camp every alternate Sunday here. This dispensary was started by Rotary Bangalore Midtown as a community service project. We like to cater to all different communities. We don't differentiate between caste and community. Right now we are catering to about 5,000 patients per month. We are trying to work back for a full day operation where we will be going up to 9,000 patients per month. We give free medicines, free consultation. All this is sponsored by Rotary Bangalore Midtown and by Rotarian past President Irfan Razak of Prestige Foundation. We are grateful to them for their continuous support and cooperation. We are looking forward for further improvement, like having free diagnostic center, other test labs, other facilities, inshallah in due course of time. We would invite all community, different community of people to come, use the facility, get the benefit from this dispensary. सर, यहाँ पर जो टैबलेट्स वगैरह दिए जाते हैं जो पेशेंट को चेक करने के बाद में, क्या वो भी मुफ्त रहती है? All free consultation, free medication. We don't charge anything except they have to make a card at a nominal cost, just as introduction. Nominal fee for a card. Rest everything is taken care. We are now tied up with Asian Diagnostic, where they can go for a test of lab at 50% cost. Recently, we have also started a psychiatric division under the care of Dr. Asfia Khalili. She is a senior most doctor, and the whole operation is managed and maintained by our senior doctor, Dr. Javid Bhai. Alhamdulillah, we are grateful to them for their continued support. From Asian Diagnostic, we are glad to inform you that we are associated with Haji Sir Ismail Seith Medical Trust. We are providing 50% service for all the blood investigations and other requirement also. We are also planning to have this kind of arrangement with all the temple, church and charitable organizations, so that this will be a spread of a message to all the harmonious Indian brothers and anybody, any charitable trust. We want to have the same kind of arrangement of 50% of the arrangement, and we are there in this industry for the last 22 years, and we have got our accreditation of NABH in the year 2020. Any surgery taken by any No, we don't do surgery. We only provide the lab investigations, X-rays, ultrasound, ECG, ECG, because nowadays the cost of the lab test is going higher and higher. So in association with Haji Sir Ismail Seith Charitable Trust, we are providing 50%. That's the bare minimum which we need for the any investigation. So entire testing is pathology and everything, total cost will be 50% comparatively to the market price. Yes. And we have planned to, as I told you, to get into discussion with charitable organizations as well as temples, churches. So do you have CT? We are planning to come with CT MRI in future. There also we want to provide the same kind of arrangement of 50% charges. Dispensary, I mean it's a medical center with multiple facilities. इसका मैं 6.5 साल से यहाँ पर मैं अपने खिदमत अंजाम दे रहा हूँ. इसके आगाज़ होकर 11 साल हो चुके हैं.
اور اس کا پرپس یہ ہے کہ سروس ٹو دا ہیومینٹی. اور شروع سے بھی ایسا رہا کہ ہے نا کہ یہ ہے نا جیسا ہے نا کہ انیشلی جو ہے کہ دیر ہے نا کہ دیر ور اباؤٹ 1000 پیشنٹ. ابھی تو ایسا ہو گیا کہ یہاں کی خدمت کی وجہ سے تقریباً جو ہے ابھی 5000 پیشنٹ ایوریج ایوری منتھ جو ہے نا آ رہے ہیں. اور اینی باڈی کین واک ان, کوئی پیشنٹ ہے نا پر یہاں پر اندر آ کر جی رجسٹر ہز نیم اینڈ اویل دا ٹریٹمنٹ. اور ابھی تک جو ہے غیر ہمارے بھائی جو ہیں مطلب نان مسلم بھی فائدہ اٹھا رہے ہیں. مگر یہ آج کا یہ کانفرنس میں اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم میسیج جو ہے سب کو پہنچائیں. جیسا کہ تمہارے ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ مندروں میں, مسجدوں, اس میں تمہارے گرودواروں میں اور چرچوں میں بھی ہم اناؤنس کرا رہے ہیں کہ بھی آ کر یہاں پر فائدہ اٹھائیں. اس لیے کہ ایسی فیسلٹی آپ کو پورے اسٹیٹ میں نہیں ہے. دیکھیے کہ یہ ہے نا, یہ از دا جوائنٹ وینچر بٹوین حاجی سر اسماعیل سیٹھ چیریٹیبل میڈیکل ٹرسٹ اور بنگلور روٹری. میں سمجھتا ہوں کہ ایک ایسا ایک ایگزامپل ہے, ایک ایسا ادارہ ہے. ایسے خدمات جو ہیں ہر جگہ ہونا چاہیے. اس لیے کہ آج ہے نا ملک کی حالات, اکنامک کنڈیشن اتنی ڈیٹیریٹ ہو چکے ہیں کہ جو مڈل کلاس اور غریب طبقہ جو ہے ہی کینٹ افورڈ میڈیسنس. دیکھیے کہ ہمارے پاس یہاں پر آرڈنری ڈیسیزز نہیں, کرونک ڈیسیزز, شوگر ہو, بی پی ہو, ہارٹ ہو, آئس تھائرائڈ ہو, اس کو ہم 1 منتھ میڈیسن فری دیتے ہیں صرف آ کے. اور ان کے جو نیسیسری ٹیسٹ جو ہیں اس کی فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے ہم ایشین ڈائگنوسٹک سینٹر سے ہے نا رابطہ کر کے ان کا سینٹر یہاں پر قائم کیے ہیں. وہاں پر جو ہے 50% ریٹ سے وہ سب ٹیسٹ کرائیں گے. مگر جتنے سروسز آج تک یہاں پر کیا گیا ہے از کمپلیٹلی فری, ایک پیسہ کی دینے کی ضرورت نہیں. کیا کیا علاج ہوتا ہے یہاں پہ, کون کون سے ڈاکٹر رہتے ہیں اور کیا ہے؟ دیکھیے اب میرے پاس میں میڈیکل ڈائریکٹر ہوں یہاں کا. میرے اندر میں پرماننٹ 3 ڈاکٹرز ہیں. اس کے باوجود یہاں پر ENT سرجن اچھے اسپیشلسٹ آ کے ویکلی 1 جو ہے اپنا فری کنسلٹیشن دیتے ہیں. اس کے بعد ہے نا کہ جین ہاسپٹل سے کارڈیولوجسٹ آتے آ کے ہے نا ECG, ایکو کارڈیوگرافی, وہ بھی فری کنسلٹیشن فری. اس کے بعد جو ہے ہمارے پاس مرلے ہاسپٹل ہے, بہت مشہور ہاسپٹل, اسے آپتھالمولوجسٹ آتے ہیں, وہ بھی ہمارے پاس آ کے پورا فری کنسلٹیشن ہے. اور ہمارے پیشنٹ کو جو آپریشنس کرتے ہیں وہ جو ہے وہاں پر جن کا ریٹ سے 50% ڈسکاؤنٹ. تو ہمارا صرف مقصد یہ ہے کہ سروس ٹو ہیومینٹی, کہ مقصد ہی کلینک کا ہے کہ ہم ہے نا اس ہیومینٹی کی خدمت کریں. اس کے تحت چل رہا ہے. ماشاءاللہ میں داد دینا چاہتا ہوں کہ حاجی سر اسماعیل سیٹھ چیریٹیبل میڈیکل ٹرسٹ اور روٹری کا, کہ انہوں نے ہے نا کہ کبھی ہے نا کہ فائنانس کے لیے یا کچھ ہر چیز کے لیے ہے نا وہ کوآپریٹ کیے اور مدد کیے, اور دن بدن یہ ترقی کر رہا ہے. ابھی شارٹلی ماہرہ ابھی 5000 پیشنٹ, بیفور کووڈ 9000 پیشنٹ ہم ریچ کر چکے تھے. ابھی ہم شارٹلی دیکھیے کہ نیچے جتنے بھی دکان خالی ہو رہے ہیں, جو مینجمنٹ بولتے ہیں کہ ڈاکٹر صاحب اس میں کچھ اور اسٹارٹ کرو, ہم پیڈیاٹک اسٹارٹ کرنے والے ہیں, ڈینٹل سینٹر اسٹارٹ کرنے والے ہیں, ایوری تھنگ ول بی فری. دیرفور میں یہ اپیل کرنا چاہ رہا ہوں کہ سب کو ہر ایک اس کا فائدہ اٹھائیں, آ کر ہے نا یہ ہماری خدمت کا موقع دیں. Mansi Mental Health Clinic was started in HSIS in the month of November, and we have seen almost around 125 patients till now, and all kinds of psychiatric patients are catered to here. So I urge all community people to come and take the benefit of this clinic, as we are providing free service as well as free medication. So medication up to 1 month is given free over here, and they can come for follow-up and renew the prescription again. And psychologists are also coming and working with us, so free psychological treatment is also provided. So kindly take the benefit of this opportunity. میم کی کون سی عمر کے پیشنٹ یہاں پہ آ سکتے ہیں؟ All ages, we cater from kids to old age patients. So all kinds of psychiatric illnesses are handled here. اس وقت تو نفرتوں کا عداوتوں کا ماحول چل رہا ہے اور برادران وطن میں مسلموں اور اسلام کے تعلق سے منفی سوچ پیدا کی جا رہی ہے. اس وقت ملک میں امن و امان, بھائی چارگی اور محبتیں قائم کرنے کے لیے یہ ایک بہت بڑا ذریعہ ہے. یہ بھی میڈیکل کا جو یہ ہے, آج اس وقت امت بہت پریشان ہے میڈیکل کی لائن سے, میڈیسن کی لائن سے. تو یہ جو اس وقت ملک میں امن و امان ہو, بھائی چارگی ہو, آپس میں محبتیں قائم ہو, بہت ساری خدمات ہیں انسانی خدمات, اس میں سے یہ بھی خدمت ہے. انشاءاللہ امید ہے اس خدمت کے ذریعے سے بھی آپس میں محبتیں قائم ہوں گی.
मेरी आप सबसे गुजारिश है कि ये पैगाम जहाँ तक आप पहुँचा सकते हैं पहुँचाएँ। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे यहाँ पर इस वक्त जो पेशेंट्स आ रहे हैं 95% मुस्लिम ही आ रहे हैं, एक 5% नॉन मुस्लिम आते हैं बिरादरान वतन में से। अब हमारी जो मजलिस मुंतज़िमा है, हमारे जो डायरेक्टर्स वगैरह हैं, उनकी ख्वाहिश यही है कि हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई सारे यहाँ से आकर फ़ायदा उठाएं। और मेरी आपसे भी गुजारिश है जितना आप इस पैगाम को फैला सकते हैं, कन्नड़ा के ज़रिए से, तमिल न्यूज़ चैनल के ज़रिए से, बहुत सारे हमारे अतराफ़ अकनाफ में स्लम एरिए हैं और उन लोगों तक ये बात मालूम नहीं है। यहाँ जो हमारी क्लिनिक चल रही है, इस सिलसिले में उन हजरात तक अब तक कोई पैगाम नहीं पहुँचाया है। मेरी आप तमाम मीडिया वालों से गुजारिश है जितने हमारे अतराफ़ अकनाफ में स्लम्स एरिए हैं उन तक ये पैगाम पहुँचाएँ। अल्हम्दुलिल्लाह पूरा फ्री डॉक्टर मुआयना भी करते हैं और दवाइयाँ भी महीने भर की फ्री में देते हैं, और दांतों का हो, आँखों का हो, और हार्ट का हो, हड्डियों का हो, तकरीबन हर किस्म के डॉक्टर्स इस वक्त हमारे पास आ रहे हैं। और रमज़ान के बाद जो और दीगर इलाज हैं इंशाअल्लाह वो भी शुरू हो जाएंगे। बस मेरे तरफ से ही एक शुगर पेशेंट के लिए पूरा महीना शुगर पेशेंट्स कोविड से पहले तकरीबन चित्तूर, बंगारपेट, कोलार और बहुत दूर दूर से आते थे और पूरे महीने की दवाइयाँ उन्हें फ्री में दी जाती थीं। अब कोविड के बाद से फिर उन लोगों का आना बंद हो गया है। इंशाअल्लाह रमज़ान के बाद उम्मीद है सारा दिन क्लिनिक खुला रहेगा। फिल वक्त हालात की वजह से दोपहर 2 बजे तक क्लिनिक खुली रहती है। रमज़ान के बाद से इंशाअल्लाह सारा दिन क्लिनिक खुला रहेगा। जहाँ से भी आएँ, तकरीबन मैसूर से और टुमकुर वगैरह से, दावनगिरे से, बहुत दूर दूर से पेशेंट्स आते थे और सुबह में 5 बजे आकर लाइन में लग जाते थे और खड़ने के लिए भी जगह नहीं रहती थी, बैठने के लिए भी जगह नहीं रहती थी। पेशेंट तकरीबन 10,000 पेशेंट्स बोले तो आप ही अंदाज़ा लगा सकते हैं। इसलिए आपसे मेरी गुजारिश है कि जितने भी हमारे अतराफ़ व अकनाफ में स्लम्स एरिए हैं उन लोगों तक ये बात पहुँचाएँ और इस मौके से वो भरपूर फ़ायदा उठाएँ। पेशेंट के लिए महीना भर के लिए दवाएं दी जाती जी जी, पूरे महीने की दवा उनको देते हैं, बीपी की भी दवाई देते हैं। फिर आए वो आकर चक्कर आके अगर उसमें कुछ कमी बेशी हो तो डॉक्टर साहब फिर उनको अगर ज़रूरत पड़ती है तो उनको दवा देंगे, नहीं तो फिर उनको हाँ मुफ्त, पूरा ज़िंदगी भर आए वो मुफ्त। और हर एक के लिए है ये, उम्र की कोई कैद नहीं है, हर एक के लिए है ये।